Koktisalo Rajakhor Agulini Assam Rifle Ground o hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Bharat hakotorni bana tisamani bisingtwi palaijakha philcharchi bisi Bharat hakotor yoksamani sal. Nukhung kwrwi malkhung kasawi a salni pandano berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bisi brumno khatung tongthokni bisingtwi Bharat hakotorni dal bidal thai bai baksa kheno hasteo bo palaijago Bharat hakotor yoksamani sal. A sal palaijakmani kaisano naharmung hakotorno phiyoknani bagwi langma rwnai sengkrakrokno muitu khlaiwi borom yapharlaimani. Kwtal generation rokno saiman rwnani tei hakotorni bagwi thwinairokno joto lukurokni khao muitu tonnani bagwi a sal palaijago. Sal kolokma romwi British rok bai satokjak tongmani yagulo kwbangma lukurok langma rwmani bisingtwi 1947 bisio Bharat hakotor yokmani. Aphuruni simino 15 August salmario palaijagwi phaimani Bharat hakotor yoksamani sal. Bharat hakotor yoksamani sal taklai bisi bai hwnkhe philcharchi bisi, haikheba 80 years wngkha. Abo haikheno taklai bisio bo pherlaimung nukjakliya Bharat hakotor yoksamani sal palaijakmani. A salo hasteo bo palaijakha Bharat hakotor yoksamani sal. Haste haphang tei ICA department ni luajijakma bai hakotor yoksamani sal palaijakha Rajakhor Agulini Assam Rifle thwngnoklao. Bharat hakotorni bana tisawi a salni pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono nukhung kwrwi malkhung kasawi a salni pandano beraiwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao hasteni naimwthang bahini, Assam Rifle, Traffic Police, TSR bahini, NCC no khobwi teibo dalbidal hakotorno mwrwknani bagwi kwrwngjak tongnairok naithothok khe khlaikha parade. SP, PS এর দুজনের নেতৃত্বে আজকের প্যারেডে অংশগ্রহণকারী প্লাটুনগুলো অত্যন্ত সুসজ্জিতভাবে ধীরে ধীরে সালামি মঞ্চের দিকে এগিয়ে আসছে। Shubham Singh Bichitra. Shaktiman. নেতৃত্বে women sub inspector Nikki Debbarma. Puila o hakotor tei haste no, eba Bharat hakotor tei Tripura haste rangchak ha Tripura no Bharat hakotor yoksamani yakoba 15 August ni bagwi Happy Independence Day. Chwng saimano tini tamo, tini hwnkha hwnkhe 15 August. 15 August hwnkha hwnkhe chini Bharat hakotor ni bagwi belai no nangkukmani Independence Day a salo. Aboni bagwi joto hakotor ni bisingo khopjak state rogo kwbangma no palaijagwi tongo Independence Day no mwsamung, rwchapmung tei parade rokni bisingtwi dal bidal state, jaga thaibo no palaijakmani nukjak tongo. Abo hai kheno, Tripura hasteo bo tinini salo chini khorangni wngwi norokno phunuknani bagwi chwng Assam Rifle ground o phaiwi sokphaikha, aro jagao bo belaino tongthokmani bisingtwino o sal 80 years bisi yoksamani sal, Bharat hakotor yoksamani sal, yakoba Independence Day palainani bagwi tongthothok, khatung thothokni bisingtwino o sal palainani bagwi kwbangma oro jagao participate khaibaikha NCC, chwla bwrwi tei Tripura Police songbo parade khlaimani bisingtwi participate khlaibaikha oro jagao. Abono naina thangkha khe teibo traffic police rokbo oro jagao participate khaibaikha. Abo tai khlaino kwbangma yakoba dal bidal, naimwthang bodol rokbo, Independence Day o, participate khaibaikha. Tongthothokni bisingtwi, naithothokni bisingtwi o 80 years yoksamani salno palainani bagwi. Abo hai kheno o je tinini sal Independence Day, 15 August Independence Day, 80 years yoksamani salno chini khorangni wngwi norokni bwskango tubui phainani bagwino ang Suparna Jamatia, cameraman o tongo Amit Debbarma sakthar laimani. Hwnkha hwnkhe aborokno no bwskangni simi soya khlaiwi naiwi tongdi dal bidal chwng tinini, programs rokno second by second norokno phunuknani bagwi chai tongnai. Aboni bagwi hambai kwrwngwi tongdi. A pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hasteno swkangwi twlangnani bagwi tabuk sak naikolmungni simi chengwi dal bidal samung bwtang yago naharkha hwnwi. দরিদ্র, কৃষক, মহিলা ও যুব সমাজের কল্যাণ ও সশক্তিকরণের লক্ষ্যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বাধীন কেন্দ্রীয় সরকার একাধিক গুরুত্বপূর্ণ ফ্ল্যাগশিপ প্রকল্প সফলভাবে বাস্তবায়ন করেছেন। জনকল্যাণমুখী শাসন ব্যবস্থার মাধ্যমে এই স্বল্পকালীন সময়ে দেশের 25 কোটিরও বেশি মানুষকে দরিদ্র সীমার উপরে তুলে আনা সম্ভব হয়েছে। এই অগ্রযাত্রায় আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য উন্নয়নের প্রতিটি ক্ষেত্রে উল্লেখযোগ্য অগ্রগতি সাধন করেছে। এই অগ্রগতি সুস্থায়ী ও সামগ্রিক উন্নয়নের প্রতি আমাদের অঙ্গীকারকে আরও সুদৃঢ় করেছে। রাজ্য সরকার ত্রিপুরার প্রায় 40 লক্ষ মানুষের জন্য অর্থনৈতিক সুযোগ সৃষ্টি এবং তাদের জীবনযাত্রার মানোন্নয়নে বিশেষ গুরুত্ব আরোপ করেছে। মাত্র 6 বছরের মধ্যে আমরা রাজ্যের জিডিপি দ্বিগুণ করতে সক্ষম হয়েছি। একই সঙ্গে বর্তমানে ত্রিপুরার মাথাপিছু গড় আয় দেশের মাথাপিছু আয়ের সমপর্যায়ে পৌঁছেছে। ত্রিপুরাই একমাত্র রাজ্য যেখানে রাজ্য প্রশাসনের সর্বোচ্চ স্তর থেকে পঞ্চায়েত স্তর পর্যন্ত সফলভাবে ই-অফিস ব্যবস্থাপনা চালু করা হয়েছে। গত এক বছর আমাদের জন্য অত্যন্ত তাৎপর্যপূর্ণ ছিল। এই সময়ে আমাদের অর্জিত সাফল্যগুলো জাতীয় পর্যায়ে বিশেষ স্বীকৃতি পেয়েছে। গত 2 বছর ধরে compliance reduction and deregulation এক্সারসাইজে ত্রিপুরা দেশের মধ্যে প্রথম স্থান অর্জন করে আসছে। এই অভূতপূর্ব সাফল্যের জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিও ত্রিপুরাকে অভিনন্দন জানিয়েছেন। Is of doing বিজনেসের ক্ষেত্রে রাজ্য সরকারের গৃহীত বিভিন্ন সংস্কারমূলক উদ্যোগের ইতিবাচক ফলস্বরূপ ডেস্টিনেশন ত্রিপুরা বিজনেস 2026-এ দেশ বিদেশে বিনিয়োগকারীরা ত্রিপুরায় বিনিয়োগের বিষয়ে ব্যাপক আগ্রহ প্রকাশ করেছেন। এই বিজনেস কনক্লেভে রাজ্য সরকার মোট 468টি মৌ স্বাক্ষর করেছে, যার সম্ভাব্য বিনিয়োগের পরিমাণ প্রায় 1,32,000 কোটি টাকা। রাজ্যের সমস্ত প্রধান ক্ষেত্রগুলোকে অন্তর্ভুক্ত করেই এই মৌগুলো স্বাক্ষরিত হয়েছে। এই বিজনেস কনক্লেভে 10টি দেশের রাষ্ট্রদূত এবং হাই কমিশনারও অংশগ্রহণ করেন। সিপাহীজলা জেলা পরিষদকে দেশের শ্রেষ্ঠ জেলা পঞ্চায়েত হিসাবে নানাজি দেশমুখ সর্বোত্তম পঞ্চায়েত সতত বিকাশ পুরস্কারে ভূষিত করা হয়েছে। একইভাবে ঊনকোটি জেলার কাঞ্চনবরী গ্রাম পঞ্চায়েত সারা দেশের মধ্যে শ্রেষ্ঠ স্বাস্থ্যকর পঞ্চায়েত হিসাবে দীনদয়াল উপাধ্যায় পঞ্চায়েত সতত বিকাশ পুরস্কারে ভূষিত হয়েছে। পিএম জনমন এবং ধরতি আভা জনভাগিদারি অভিযানের সফল বাস্তবায়নের জন্য ত্রিপুরা সমগ্র দেশের মধ্যে শ্রেষ্ঠ রাজ্য হিসাবে স্বীকৃতি লাভ করেছে। পিএম জনমন প্রকল্পের সফল রূপায়ণের ক্ষেত্রে উত্তর ত্রিপুরা জেলা দেশের শ্রেষ্ঠ প্রকল্প বাস্তবায়নকারী জেলার পুরস্কার অর্জন করেছে। Abo hai kheno samung homung khlaijak tongkha hwnkhe 2047 bisio Biksit Bharat snamnani hakotorni montri bokhorokni imang mukthang wngnai hwnwi. নেতার হাতে আমরা সুরক্ষিত, দেশ সুরক্ষিত। কত ঝড়ঝাপটা গেল, আপনি দেখুন কোভিডের সময় কি অবস্থা, কি হবে আমাদের ভারতবর্ষের, কি হবে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে আছে, যে কারণে আমরা কিন্তু আজকে সবাই সেফ। শুধু ভারতবর্ষের লোককে না, উনি 100টার উপর অন্য দেশকেও ভ্যাকসিন আমাদের এখানে সায়েন্টিস্টরা বের করেছে, অন্যকেও হেল্প করেছে। তো সেই দিক দিয়ে দেখতে গেলে এখন ভারতবর্ষ একটা উন্নত শিখরে পৌঁছেছে, আমাদের রাজ্য উন্নত শিখরে পড়েছে। আজকে অর্থনৈতিক দিক দিয়ে যদি বলেন, সারা পৃথিবীর মধ্যে ফোর্থ পজিশনে আজকে আমরা চলে এসেছি। তো একের পর এক আজকে ইনফ্রাস্ট্রাকচারের দিকে বলুন, ত্রিপুরাও আমরা আমাদের রাজ্যের কথা বলি, এখানেও আজকে জিএসডিপি আমরা নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে আমরা সেকেন্ড বেস্ট। আমরা পার ক্যাপিটা ইনকামে এখানে at par the national average। এবং আমাদের যে নীতি আয়োগ আমাদের front runner state হিসাবে ডিক্লেয়ার করেছে। এখানে law and order situation, যে ন্যাশনাল ক্রাইম বলে, তারা বলেছেন ত্রিপুরা 28টা রাজ্যের দিক থেকে যদি আমরা দেখি, সেখানে নিচের দিক থেকে সেকেন্ড পজিশন। আমি আজকে, আমরা তো কাজ করে যাচ্ছি, কিন্তু আগামী দিনে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যে আমাদের রাস্তা দেখাচ্ছে, আমি নিশ্চিত যে আমরা 2047-এ বিকশিত ভারত হবে। আমি আজকে Pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha haste police ni kuchuk ojamarokno khobwi tei kubun adongrok. Abono karwibo a salo juda juda rwngnok tei rwngnok kotorni students rok Assam Rifle ground no dal bidal mwsamung tubuwi participate khlai laikha. Paithago participate khlainairokni yago yapharjakha sokat. Bisi brumni hai kheno a salni pandano nainani bagwi kwbangkuk lukurokno phaiwi manjakmani mokolo kwlaikha. Bisi 80 yakaba 80 years Bharat ha kotor yoksamani salno ha kotor gwnangwini joto jagao hohom dodom khlaiwi palaijakmani chwng nugwino tongo. Abo hai kheno Tripura ha rangchakni ha yakaba Tripura hasteo bo belaino naithok, belaino khatung tongthokni bisingtwi Assam Rifle Ground no Montri okrani manjakmungo palaijakmani norok nugwino mankhana. Oro jagao kwbangma mwsamung rwchapmung bai khlaiwi Independence Day no celebrate khlaijakha. Montri okrani yak bai flag tisajakha. Aboni bisingo bo kwbangma cadets rok, NCC cadets tei abono karwi bo Tripura Police, abono karwi bo Women Police, omo hai kwbangma dal bidal rokno parade ni bagwi participate khlaimani bo norok nugwino mankhana. Borok belaino naithothokni bisingtwi parade khlaimani bo srai srai chini khorangni wngwi nugwino mankhana. Hwnkha hwnkhe tini abono chini chaitokmani je tinini sal belaino khatungjaknai, tongthokjaknai tangwi hwnkhe o sal wngkha yoksamani sal, Bharat hakotor yoksamani sal. Hwnkhe kaisa chini khorangni wngwi kaisa salute yakhaba hamjakma ma rwo, tangwi hwnkhe bir yakhaba sengkrak rok o hakotorno narwknani bagwi langma ari langkha, borokni bagwi salute tei hamjakma kha kaham chini khorangni wngwi ma yapharo. Aboni bagwi tinini salno norokni bwskango tubui phainani bagwino tini salni simi chaitokmani norok srai srai nugwibo mankhana. Hwnkha hwnkhe tinini sal belaino nangkukmani Bharat hakotorni bagwi, Bharat hakotor yoksamani wngwi. Aboni bagwi chini khorangni wngwi, yakoba chini khorang team ni wngwi ang sak baithang Happy Independence Day, hakotor tei hasteni joto lukurokno hambai. Rajakhor Agulini simi Suparna tei Amitni kokthum, chini khorang.